Halo guys, hari ini kita akan memasang SSD 512. Kita akan menambahkan pada laptop Lenovo seri Lenovo IdeaPad S145. Di sini laptop Lenovo ini sudah menggunakan SSD 512, SSD NVMe. Tetapi di sini saya akan menambahkan harddisk SSD 512 lagi ke laptop tersebut. Jadi SSD-nya jadi 1 TB. Nah, untuk menambahkannya kita butuh obeng. Kemudian kita membutuhkan alat untuk melepaskan casing. Oke, kita langsung saja. Di sini kita akan melepaskan casing yang ada di belakang. Kita lepaskan dulu. Kita lepaskan dulu, guys. Oke, satu, lalu kita lepaskan lagi. Tiga, kita lepaskan, guys. Kita cabut. Seperti ini, tidak mau. Baru 3 baut, baru yang di tengah, kemudian yang di pinggir, satu. Baut yang di tengah itu agak panjang ya, kalau baut yang di bawah sini ini lebih pendek. Kalau yang di tengah ini lebih panjang. Ya, yang di bawah ini ada 4, kita buka semua. 2. Jadi dipisahkan dulu, dipastikan jangan sampai ketuker nanti ketika pemasangan kembali. Ini baut yang agak atas, ini bautnya panjang. Jadi yang pendek itu hanya yang di bawah ya. Nah, ini panjang. Harusnya ini menggunakan magnet biar bisa keangkat bautnya. Agak susah, jadi kita Oke, baut sudah lepas semua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Oke, ini sudah lepas semua guys. Sekarang tinggal kita untuk mencongkel covernya, bisa dengan menggunakan ini atau bisa dengan menggunakan sesuatu yang keras, yang tipis. Menggunakan kartu juga bisa guys. Nah, ini sudah terangkat. Sedikit lagi guys. Oke. Nah, ini tampilan dari laptop kita guys. Oke, di sini ada SSD 2,5 SATA. Di sini di dalamnya kebetulan sudah saya partisi. Nah, ini namanya RAM. Ini RAM-nya guys. RAM kelihatan kan ya? RAM, oh kebalik. Oke. Ini RAM laptop. Jika kita mau mengganti RAM, tinggal ini cabut, lepas. Ini lepas guys, cabut. Nah, ini RAM-nya adalah 8 GB DDR4. 8 GB DDR4. Untuk laptop Lenovo ini sudah ada RAM-nya. RAM-nya itu RAM tanam, itu 4 GB. Ini guys RAM-nya guys. Ya, ini RAM tanamnya ini. Ini RAM tanamnya 4 GB, kemudian saya upgrade 8 GB, jadi RAM-nya itu totalnya 12 GB. 12 GB. Nah, ini kondisi dari CPU-nya. Ini baterai guys, baterainya cukup. Baterai Lenovo ini masih ori, masih cukup lumayan untuk menyimpan daya. Nah, di sini ada slot untuk SSD, slot SATA. Di sini ada slot SATA. Jika kita mau menambahkan harddisk internal, bisa harddisk biasa ataupun kita menggunakan harddisk SATA seperti yang akan saya pasang. Kebetulan di sini saya akan memasang SSD SATA 2,5 in, yaitu 512 GB guys. Ya, ini kelihatan ya. Oke, mari kita pasang. Kita lepas dulu ini. Nah, di sini sudah ada slotnya ya. Slot SATA. Jadi bisa kita tambahkan dengan harddisk yang ukuran 2,5 in juga bisa untuk penyimpanan datanya. Misalkan jika tidak menggunakan harddisk SATA itu juga bisa. Oke. Ini
kita harddisknya kita pasang guys. Nih ya, kita pasang. Oh begini, yep. Oh ini terlalu geser. Oke, tinggal didorong. Oh, oke sudah masuk. Yep. Yes, oke. Kita tinggal pasang saja. Oke, sudah kita upgrade, sudah kita tambahkan. Oke, kalau punya baut kecil bisa ditambahkan di sini ya, biar tidak goyang-goyang. Ini WiFi namanya, WiFi pada laptop. Nah ini adalah, wah, udah rapuh ternyata guys. Ini Western Digital. Nah ini bentuk dari SSD. Yep. Ini bentuk SSD 512. Ini SSD bawaan. NVMe guys, NVMe guys, NVMe dari Western Digital. Kita tutup lagi. Yep. Biar tidak melakukan shorting. Nah ini adalah upgrade-nya yang saya tambahkan. Oke, mari kita pasang lagi. Ya, jadi ini adalah RAM. Kemudian ini RAM. Ini adalah RAM internal, RAM yang sudah terpasang. Itu sebesar 4 GB, dan ini adalah RAM tambahan 8 GB. Ini adalah DDR4. Ini adalah baterai CMOS. Nah, ini baterai CMOS guys. Jika tanggal pada komputer kita itu sudah tidak tersimpan, nah ini yang harus diganti guys. Oke. Ini arsitekturnya. Ini Lenovo. Baterainya juga masih jos. Oke, sekarang kita coba untuk pasang kembali. Oke. Kita pasang kembali.
Ini sudah masuk. Oke, ini sudah masuk, dipastikan ini krep. Oke, sekarang kita tinggal baut. Jangan lupa baut yang panjang itu ada di atas. Ini panjang. Ini guys ya. Iya. Juga panjang. Ini juga panjang guys. Ini panjang juga. Panjang juga. Ini yang belakang. Yang pendek. Oke, sudah semua. Tinggal kita tes dan uji coba guys. Oke, kita tes. Oke, kita tes. Yeay, ini sudah data eksternal 170 dan 305. Oke. Kita klik kanan dulu, coba kita sorry. Data saya C dan D nya sudah tinggal sedikit, makanya saya pasang. SSD untuk menambahkan. Oke. Bisa terlihat di sini. Ini laptop. Nah, ini eksternal ini dan ini totalnya adalah, kalau tadi di SSD nya 512 kemudian di sistemnya hanya 476 ya, sama ya seperti ini ya. Ini juga 512 juga 476,92. Oke. Sekian dulu untuk
upgrade SSD pada laptop Lenovo IdeaPad S145. Semoga bermanfaat. Sampai berjumpa di tutorial yang akan datang. Yeay.